Wedyn ni bod y cwrs yn cyfle I pobl I mwynhau'r iaith Cymraeg unwaith eto ac yn dod yn gyfarwydd o ddefnyddio fe eto. Y peth fwyaf fi'n credu yw siarad Cymraeg trwy'r dydd. Mae popeth ni'n gwneud fan hyn yn berthnasol I beth dwi'n gwneud yn y dosbarth. Mae'r tiwtoriaid yn dda iawn, a maen nhw'n esbonio pethau'n dda, rhoi'r cyfle I chi ymarfer ar lafar a hefyd darllen a ysgrifennu. Fyswn ni'n defnyddio ti gyda phlentyn, Oedden ni'n gwybod mae mond 5% o ddalithwyr colegaidd ysbellach sydd ar hyn o bryd yn gallu neu yn hyderus I addysgu yn Gymraeg. Felly mae'n amlwg bod yna angen sylweddol I gynyddu'r niferoedd. A dwi'n gweld hi yn synhwyrol iawn I gychwyn gyda'r bobl lle mae'n bosib I cael yr effaith fwyaf, sef y siaradwyr Cymraeg sy'n defnyddio'r iaith yn gymdeithasol, ond sydd ddim yn ddigon hyderus I defnyddio'r iaith yn broffesiynol ar lafar ac yn ysgrifenedig. Ar lafar dwi'n weddol hyderus, ond yn ysgrifenedig, ond i'n teimlo mae eisiau fi dorri lawr y iaith edrych, beth eisiau fi wella, a mae ni wedi cael sesiynau sy'n edrych ar sawl elfen o'r gwallau cyffredin dwi'n wneud yn gyson yn fy waith ysgrifenedig. Mae safon y tiwtoriaid yn wych. Mae'r ddwy diwtor sydd ni yn Gaerdydd yn broffesiynol iawn ac yn llawn hiwmor ac yn gweithio ni'n galed hefyd. Chi'n dysgu mewn awyrgell Cymraeg a defnyddio Cymraeg trwy'r dydd, pob dydd, yn y gwersi a hefyd yn aros yn y gwesti hefyd. Safon y dysgu'n dda, ydych chi'n gwybod bron yn syth bod y tiwtoriad yn gallu gweld beth i'ch anghenion chi'n gyflym. Oedd ni gyd â anghenion gwahanol, ond oedd pawb yn cael ymateb addas I beth oedd eisiau arno nhw. Ond oedd nhw'n ymestyn chi, a wrth ymestyn chi, roedden yn codi safon. Felly mae Bob yn cicio Bari. Mae hwnna'n ferf gwmpasog, berf hir. Dydyn ni'n cael darlithoedd yma a gwaith cyfrifiadurol, a dyn ni'n mynd adre a mae'r gwaith yn dod dros system Blackboard. A wedyn ni'n gwneud y gwaith yn y cartref a anfon y gwaith nôl at y tiwtoriaid a maen nhw wedyn yn marcio'r gwaith a anfon adborth nôl. Dwi'n gallu gwneud y gwaith pryd dwi'n gallu ac fi'n gallu dod I cytundeb ar ysgol pryd fi'n cael diwrnodau le dwi ddim yn dysgu ac mae hwnna'n amrywio un wythnos i'r llall a mae hwnna'n bwysig iawn. Byddwn ni byth yn gallu gwneud cwrs preswyl am 3 mis. Fy mod i'n dysgu yn ysgol dwyieithog, ni'n dysgu gwyddoniaeth trwy Saesneg a fi'n gobeithio mynd nôl i'r ysgol a dechrau dysgu gwyddoniaeth trwy Gymraeg. Y cnewylltu, mae'n fel y mynydd y gell. Mae'n penderfynu beth sy'n mynd mlaen yn y gell. Fel coleg, mi fyddwn ni'n annog fwy o staff I ddod ar y cynllun. Dwi'n teimlo bod yr elfen hyblyg yn y cwrs rwan wedi hwyluso y ffordd a goresgyn un o problemau mi oedd rai colegau'n gweld. Hynny yw, mi all darlithwyr dal I weithio nôl y coleg, hefyd dilyn y cwrs, gael y gorau a dda I fyd fel y bod ni'n gallu symud ymlaen. Un o'r pethau braf iawn yw gallu cynnig ateb go iawn i'r broblem o sut I gael staff I ddechrau wneud chwaneg trwy gyfrwng y Gymraeg, a dyna fe mae'r Cynllun Sabothol yn ei gynnig. Unrhyw un sy'n moyn gwella'u Cymraeg ac I fagu hyder yn yr iaith I ddefnyddio fe ar lafar neu'n ysgrifenedig yn y lle gwaith, wel, mae'r gwrs yn effeithiol iawn. Fi wedi dysgu tipyn, chi'n cwrdd â bobl newydd, mae'r wersi yn diddorol, ni'n cael ymarfer microdysgu, fi wedi bod yn sylwi mewn ysgol am 2 diwrnod. Mae'n rhoi'r hyder I mi I datblygu a defnyddio fwy o Gymraeg ac datblygu pethau fel fy ngeirfa a geiriau arbenigol o fewn fy maes o addysg corfforol. A hefyd, chi'n dysgu am technegau dysgu pobl eraill sydd ar y cwrs, so bydd yn awgymell y cwrs I unrhyw un.